Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Россиысь корпорациосын, предприятиосын валче ужан сярысь 10-лэсь уно огкылъёс кутӥз Удмуртия Сочиын инвестициосъя форумын. Якшур-Бӧдья ёросысь Тыло черкогуртысь клуб калыклэн верамезъя туж чебер. Сое яратыса, утьыса возё, но матысь дыре сое сэрттозы. «Дорога памяти» эстафетаосын Ижкаре капсулаез вуттӥзы. Со пушкын тушмонлы пумит геройлыко ожмаськем-нюръяськем каръёсысь силюкам сюй. Гракысь егит ужбергатӥсьёс выль проект борды басьтӥськизы: африкан сомъёсты вордо. Туэ соос удыссэс паськытатыны малпало. Россиысь корпорациосын, предприятиосын, огазеяськонъёсын валче ужан сярысь 10-лэсь уно огкылъёс юнматӥз Удмуртия Сочиын. Тодады вайтом, отын инвестициосъя форум ортче. Ужрадэ элькунысьтымы делегация но пыриське. Выль кылдэм йылолъя форум кутскиз спорт ужрадысен. Спорт сюрес вылэ потӥзы губернаторъёс. Сегодня правительство Удмуртской Республики, концерн «Калашников» запускает глобальный новый спортивный проект «Калашников спорт» в год столетия Михаила Тимофеевича Калашникова. Поэтому вас всех приглашаю в Удмуртию. Значит, очень много классных, крутых стартов. Спорт сярысь вераськон мынӥз бӧрысь но. Удмуртия но физкультурая но спортъя «Трудовые резервы» огъя Россия общество ӵошен ужан сярысь огкыл кутӥзы. Тазалыко улонлы Удмуртия бадӟым саклык висъя. Арлы быдэ ог дасо пала бадӟым спорт проектъёс улонэ пыӵало. Нош табере, огкыл кутэм бӧрсьы, эшшо 30 пумо амалъёсъя ужрадъёс ватсаськозы на, пусйиз Александр Бречалов. Подписывается соглашение о сотрудничестве между правительством Удмуртской Республики и госкорпорацией «Росатом». Нош «Росатом» кун корпорациен огъя ужан сярысь кутэм огкыллэн емышъёсыз нырысь ик Глазкарын адӟиськозы. Татын вуэн герӟаськем сӧзнэтэз выльдыны чаклало. Ватсаны кулэ на, корпорация ужа «Умный город» ӵектосъя. Со котыр ласянь карез но отысь улонэз азинтыны юрттоз. Нош «Цифровая экономика» йӧскалык проектэз улонэ пыӵатон мыноз Сбербанк пыр. Огкыл кутэмын вал та огазеяськонэн но. Александр Бречалов пусйиз: татын ӵошен ужан ӧръёс трос. Со инвестици проектъёс, ужбергатӥсьёсты юрттон, лэсьтӥськон но инфраструктура огъетъёс. Озьы ик вераськон мынэ Сбербанклэн Ижысь транспорт компаниослэсь парксэс выльдон ужын луонлыкъёсыз сярысь но. Светлана Пикулева, Лена Слесарева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Уксё поттӥзы но ӵектос басьтӥзы. Вераськон мынэ Якшур-Бӧдьяысь ивортодэтъя но лулчеберетъя центрзы сярысь. Татын ар ӵоже 4 миллион манетлэсь ятыр табыш поттыны быгатӥзы. Солы луыса ик Старые Зяцы черкогуртэ выль клуб лэсьтыны проект но басьтыны быгатӥзы. Малы отын кулэ выль юрт но ку возьмано лэсьтӥськисьёсты, вералоз Лена Слесарева. Якшур-Бӧдья ёросысь Старые Зяцы, удмурт сямен Тыло черкогуртысь клубын тямысэтӥ южтолэзьлы кышномуртъёслы сӥзем концерт дасяло. Геннадий Глебов уг ик кылиськы, юртын котьку сямен ик туж кезьыт. Кызьы ужаськом, вот дӥсяськыса, мар да. Концерт пуктӥськом ке, сцена вылын кынмиськом, кылиськыны, пиналъёс но кынмо, и асьмеос но кынмиськом. Нош клублэн ужамез киосысь чиньыосын лыдъяны луонтэм. Татын пичиосыз но, бадӟымъёсыз но экто, кырӟало, суредасько, керттӥсько, куисько. Они хотят, они бегут, даже в мороз в школу не пойдут, но сюда придут. Татысь клубез эгырен эсто, котельнойзы уен-нуналын ужа, но толкез ӧжыт. Та вакытлы быдэс эстӥськон сезонлы чаклам эгырзэс сутыса быдто ни, нош азьпалан эшшо кык кезьыт толэзьёс. 50 сутӥм ини, 60 мыно, кошкоз на, ещё уз тырмы, лук, вож, озод. Вуж ини, вот, понна. Чердакын тоже не можно ӧвӧл ини. Пересветъёс адӟиське. Термометрын 13 градус шуныт, нош СанПиНлэн куронъёсызъя 23-25 луыны кулэ. Здесь мы утепляемся как можем. Вот здесь, мне кажется, у нас самая холодная стена, которая продувает полностью. Уже ремонту не подлежит. Укноосысь но ӧсъёсысь пасьёс ватаен но клеёнкаен ворсамын, но со уг юртты. Юрт туж вуж. Со 1956-тӥ арын ӝутэмын. Рос-прос выльдон ужъёс ог 30 ар талэсь азьло ортчытэмын, шуо татын ужасьёс. Но ачиз клуб номыр шоры учкытэк туж чебер. Сое яратыса, утьыса возё. Но яратэмен гинэ ӧжыт, дыр аслэсьтыз басьтэ. Татын выль клуб пуктыны малпамын. Вот здесь мы планируем размещение зрительного зала на 101 место. Здесь мы планируем сделать библиотеку, два кабинета для кружковой работы. Ивортодэтъя но лулчеберетъя ёрос центр выль юрт ӝутон проектэз Чувашиысь басьтӥз ачиз. Общий доход по году у нас составляет более 4,5 миллионов, поэтому за счёт сэкономленных и заработанных средств мы приобрели у Чувашского проектного бюро вот этот вот проект. Проект али дунызъя кун экспертизаез ортче. Бӧрысь сое улчеберетъя элькун министерствое ыстозы, нош отысь со федерал центре кошкоз. Федеральной министерствомы туннэ нуналлы люка заявкаос выль культура юртъёсыз пуктон понна. Куать ёросъёс отчы пыриськизы, и кин проектъёс басьтӥз, дасяз типовой, привязка лэсьтӥз со интые, кытын со культура юрт сылыны кулэ. И со куать заявкаез ми туэ келяломы Москвае. Туэ, оло нош, уз но вуттэ ни, но вуоно арлы вань кагазъёсты дасялозы шуыса оскыто Якшур-Бӧдья кивалтӥсьёс Тыло гуртын улӥсьёсты. Али ик тодмо ни, юртэз вуж клуб интые ик ӝутозы. Нош лэсьтӥськон ужъёс мыныку, клубын ужасьёсты доразы лэзёз нылпи сад. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль дышетскон арлы Ижкарысь ӝынызэ школаосты но ог куиньмоссэ нылпи садъёсты тупатъялозы. Со сярысь ивортӥз карлэн тӧроез Олег Бекмеметьев. Нырысь липетъёсты но вуж пу укноосты вошъялозы. Али тупатъямез кулэ карись школаосты но нылпи садъёсты пусъён мынэ. Соин ӵош эскеро проектъёсты но соослэсь дунъёссэс. Собере конкурсъёс ортчытозы но подрядчикез быръёзы. Олег Бекмеметьев верамъя, тупатъян ужъёслы «Ижевские электрические сети» акционер огазеяськонлэсь ваньбурзэ вузаса поттэм коньдонэз кутозы. Со карлэн коньдэтаз южтолэзе вуыны кулэ. Ижкар быдэс Россиын ортчись «Дорога памяти» эстафетае пыриське. Со Быдӟым ожын Вормон нуналлэн 74 ар тырмонэзлы сӥземын. Эстафета улсын туннэ Ижкарысь чугун сюрес вокзалын нимысьтыз капсулаез пумитазы. Со пушкын тушмонлы пумит геройлыко нюръяськем но ужам каръёсысь люкам сюй. Капсулаез Екатеринбург — Ижевск поездэн вуттӥзы. Ужрадэз Владивостокын улӥсьёс мытӥзы. Соос капсулаез Новосибирске лэзизы. Бӧрысь со Екатеринбурге вуиз. Котькуд кар капсулае ас музъемысьтыз сюйзэ ватса. Ижкарын таӵе ужрад Дерябинлы сӥзем синпелет дорын ортчиз. Юрттыны вуизы егит ожгарчиосты дасясь центрысь пияшъёс. Лыктэм куноос кадетъёсын, ветеранъёсын пумиськылӥзы на. Ижкарысен капсула Нижний Новгородэ кошкоз. Куартолэзе со Брест каре вуыны кулэ. Калык контроль огазеяськон Таможня союзлэн выль куронъёсызлэсь быдэсъяськемзэ эскериз. Соос йӧл но солэсь поттэм продукциен герӟаськемын. Кышкыттэмлыко йӧл продукцие регламент пӧсьтолэзе быдэсъяськыны кутскиз. Соя йӧллэсь сиён-юонэ будос кӧй-вӧй ватсасьёс 11-тӥ толшорозь вузылэсь упаковказэ воштыны кулэ вал. Будос кӧй-вӧй ватсамын ке, упаковка вылын озьы ик пусъемын луыны кулэ. Букваос но адӟиськымон луыны кулэ, 2,5 миллиметр. Гожъямъёсты пуйылэн азяз интыяны косэмын. Регламентлэн куронъёсыз калыкез зэмос луисьтэм продукцилэсь утён вылысь воштэмын. Адями тодыны кулэ, мае со сие-юэ. Калык контроль огазеяськонлэн эскеронъёсыз шараязы: куронъёс улэ сюрись ваньмыз ик предприятиос вузылэсь упаковказэ ӧз воштэ. Вузкаронниосын соослэн продукцизылы луыны уг яра. Озьыен, возьмано штрафъёсты, янгыше уськытонъёсты. Со сярысь верало Роспотребнадзорын но. Грахысь егит ужбергатӥсьёс выль проект борды басьтӥськизы: африкан мрамор сомъёсты вордо. Туэ соос удыссэс паськытатыны малпало. Пыр-почгес таяз возьматонамы. Владимир Крестьянинов возьматэ сомлэсь малёкъёссэ. Та бекчеен улӥсьёсызлы толэзь мында. Соосты толшоре вайизы, сюдо гамарусан. Учкемъя, соослы туж кельше. Юри кормушказы но вань, со кулэезъя ачиз сиён кисьтэ. Татын лента, сое кыскиськом тазьы, татчы сиён тырыськом, часовой механизм татын, со берга, лента кошке, сиён вия, чорыг сюдӥське. Грах ужбергатӥсьёслэн али сюрс но ӝыны мында вордосъёссы. Ужзэс кылем арын кутскизы. Нырысь-валысь ваньзэ рос-прос эскеризы. Калыклы веръян вылысь люкылӥзы. Сӥльзылы вылӥ дунъет сётӥзы. Табере ужбергатӥсьёс бадӟымесь малпанъёсын уло. Та милям инкубационный цех изначально лэсьтэмын вал, ми уже малёкез просто татчы перевели. Сейчас татын инкубация проведём. Маточный стадомы вань, икра лэсьтом, и татын уже малёк лэсьтомы, асьмелэсь уже покупной, ну, басьтыны малёк ум ни ветлэ. Мрамор африкан сом асьме шуръёсын улӥсьёсыз кадь ӧвӧл, пе. Сӥлез горд, скал сӥль выллем. Вордыны шуг ик ӧвӧл, но шунытэз яратэ. Ву 25 градус луыны кулэ. Будэмзыя чорыгъёсты мукет бекчеосы интыяло. Ӝыны ар ортчыса, соос килолэсь бадӟым кыско ини. Таосты будэтозы на, собере сӥльзэ ӵынатыса вузалозы. Светлана Добрякова, Елена Керн, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матысь нуналъёсы асьмемыз лымыё куазь возьма. Мултэс лымы коммунальной удыс понна ватсаса уж. Шаркан черкогуртысь шор урамъёсы интыяськем предприятиослэн но огазеяськонъёслэн липетъёссы вылысь лымыез умой утялто. Нош ветлон интыосысь лымыез палэнэ поттонэн шугъяськонъёс кылдыло. Лымы люкаське, поттӥськомы ми Шарканлэн шорысьтыз бюджетысь коньдонэн. Конечно, адӟем потэ вал, ваньзы кивалтӥсьёс мед кӧня ке шӧдозы, а мар-а шуоно, со автомобильной стоянкаос, кудъёсыз Шарканлэн шораз, кудъёсыз соослэн предприятиоссы, организациоссы азьын, соослы асьсэлы но кӧня ке сузялляно. Куд-огъёсыз лымызэ сузяло но, шуом, тазьы бадӟым гурезьёс кылдыто Шарканлэн шораз ик. Шаерамы улӥсьёс дунтэк но направленитэк онколог дорын эскериськыны быгатозы. Со сярысь ивортэ тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн пресс-службаез. 16-тӥ тулыспалэ онкодиспансерын усьтэм ӧсъёс нунал ортчоз. Со но дунтэк эскеронъёсты лек пыктосъёсъя врачлэн косэмезъя лэсьтозы. Со понна 15-тӥ тулыспалозь онкодиспансерлэн регистратураез приёме гожтӥськоно. Туннэ яратӥсьёслэн нуналзы. Сяме пыӵамъя, та нуналэ яратӥсьёс ог-огзылы кузьымъёс сётъяло, яратэмзы сярысь верало. Но Ижкарын 62 процентэз улӥсьёс праздникез пусйыны уг малпало. Соос та сям-йылолэз мурт асэстэм шуо. Нош кин пусъе та нуналэз уноез, соос пӧлысь семьяенызы люкасько. 17 процентэз киное мыныны чакла, 1 процентэз юри кунгож сьӧры потӥзы. Юалляськемъёс пӧлысь ӝыныез та нуналэ кузьмаськыны малпамзы сярысь веразы. Валтӥсь кузьым — сяська керттэт, собере шутэтсконын кулэ луись арбериос но косметика. Туннэлы милям ваньмыз. Иворъёсынымы озьы ик тодматскыны луэ Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч улэ. Школаын дышетскись но студент, нылпи садысь визьнодась но вузкарись, нылпиен пукись но экономист. Пӧртэм ӧнеро но арлыдъем адямиос «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын радъям журналистикая курсъёсы пырисько. Оло, ми пӧлысь но луоз чапак зэмос журналист. Людмила Николаевна. Николаевна кошке ни, всё. Людмила Николаева, нылпи садысь воспитатель, камераен ужаны дышетске. Чебер вераськыны, микрофонэз шонер кутыны, стендап гожтонлэн аслаз куронъёсыз. Мон та курсъёсы лыктӥсько шумпотыса, лопыръяськыса кадь, марзэ выльзэ сётозы туннэ курсъёсын, марлы дышетозы. Остэ, мар-а, всё, сейчас. Леонид Никитин камера азьын но, камера сьӧрын но. Пияшлэн телеоператор луэмез потэ. Вуоно журналист нимо курсъёсын солы но дышето. Котькуд занятиын та курсъёсын мар ке но вылез, стендап гожъян дышетскиськом или вераськын, яке ужан микрофонэн. Ваньмыз со пайдаё. Тани та бадӟым ӝӧк сьӧры нуналлы быдэ. Эфире потон азьын ас вылтустэ камералы дасяно. Теньёс, пудра, помада, ваньмыз но мукет сярысь. Нырысьсэ камера азе султыса чебер но иворез калыклы валамон вераны огшоры уж ӧвӧл, но солы дышетскыны луэ. Кык толэзь ӵоже курсъёсы пыриськисьёс «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь корреспондентъёсын съёмкаосы потало, сюжетъёс гожъяло, радиоэфирез нуись луыса асьсэды эскеро. Вуоно журналист нимо курсъёс азинтӥсько, мылкыд карисьёс быгато на гожтӥськыны, матысьёсыз курсъёс усьтӥськозы тулыс.